Tikulandireni program ene ya Tikudziweni pano pa Times. Ine dzina langa ndine Alik Ponje. Cholinga cha program ene ndikuti tizidziwana ndi anthu osiyanasiyana amene akuchitanso zinthu zosiyanasiyana mdziko muno. Cholinga choti tikhoza kuphunzirapo ziwiri zitatu zoti zikhoza kusinthanso miyoyo yathu. Ndelero ndikufuna tidziwane ndi bambo Jim Kalua amenewa amachita zampira komanso ndi banka kapena kuti munthu amene amalongosola zina zosiyanasiyana zokhudza banki kapena kugwira ntchito ku banki. Koma zambiri program ineyi iwonda amene angatifotokozere moyo wawo wonse mmene ayendera kudzafika pamene ali. Takhalani pomwe. Bwana Kalua, tikulandireni program ineyi. Zikukwambira Alike. Choyamba anthu akamati Jim Kalua amati ndani? Inuyo akakufunsani kuti Jim Kalua ndi ndani, kunena kwake mmayamba motani? Zanga ndikhoza kunena kuti Jim Kalua ali magawo angapo. Komano ndingo nena mwasanga kuti ndine ndani. Ineyo ndi manone yake ndi Jim Chimpamba Kalua. Ninabadwa pa 22 December 1980. Kutelo kama December amati life begins at 40. Okay. Ife tukulowa kuti kumeneko. Koma yena akamatoona aje namona kadira 32 years. Chani koma tachita. Mwina politika ampira chanchani mwina sikuthamanga. Kuthamanga ngoti majowa. Of course bali zinazo ndikuuzani kuti zimene tinachitapo ngani mwa program chabwino chifati kuonekabe kuti notili yachinyamata chonje. Okay. Nde ineyo nabada mu banja la ana atatu ndine wayamba. Wachiwiri ndi sister wanga Mrs. Ubalo ali ku Zuzu amaphunzitsa ku Katoto. Anakwatala ndipo ndi lecture ku Zuzu University. Amina anabada pa 28 December 1981. Ine pa 22 December 1980. Kungosiyana chaka chimodzi. Spacing yake simaziwa. Inomaliza ndi Love Kalua. Amina anali ku TNM. Is an IT expert. Anabada pa 24 December 1983. Okay. Ndio ukapanga 24 plus 22 plus 28. Average mazagula pa 25. Ndio famako tipatikiza akati birthday. Imako khatsi kuli modzi. Okay. Ndio tilipo atatu. My mom is Vida Kalua. Amene she's Vida Kalua si kutengerana la bambo. So ndi kuti ni amene ndi ningwira Vida ngwira. Mina mapanga lita she was benefits manager ku National Bank. Yo agira zaka kuyambira 1979. I think mpaka na somewhere around 2011. Of course mena kuti abange retire hapo tinatengapo sugawo kuti yayipo mani. Fund manager nalija amasinta pension act. Nde kuti akapitiriza apanga forfeit. Nde tukafusa kuti ifeyo ku school mwatiphunzisa. Ati tusife ni madota. Nyumba mamanga uku kuchileka mamanga ku suggest. Andi pukusilano ndilo kwanira. Pumani. Kwinako titenga ife responsibility. Ayo waje anapanga chani? Anapanga litaya kulandira phukusi yawo. Mwaso kazi zawo ena gulawo lomwelo zaka zonsezo. Ena anapitiza beze kuti no ali pa zero so. Madala atu ndi Kafumbi Kalua delete. Anatisiya pa 28 June chaka chatha. Komano madala anakachona ku South Africa. I think anapita somewhere around 1996, 98. Anazabera I think 2 years ago chama mapitoko ate achibwerere ndefe nalandira. Koma kukula kwambiri ifeyo takulanda mai. Chabwino. Zimai panafika nthawi yakuti nomamba kupita ukoko
kumakhala nokuti no kumango kumakhala down kuti sogoli jeni likhala bwanji nde ife tinalimba mtima woza kuti yayi ife chimene mungachitire tipiseni ku school nde ngati pa program tizikuza nino kuti kulimba mtima ako nkhani yake ndi iti kumayenda bwanji nde mwasanga jeniyo ndapitako ku maskulu ku Chimwankhunda primary ku Blantyre I think standard 1 I think 87 ndapita pamene ndinaphunzirako mpaka ndinayamba kuzingwangwa standard 1 mpaka na standard 3 choka pene paja napita pa Chimwankhunda mpaka na standard 7 mwainaso za mpira zojeni ine classmate wanga anali German Mati Fisher anali classmate wanga tsono inonso mpira munachitako ndithu eni kapena mpira nachita tikuzani okay mpira tikuzani mpira ngati mwangopezeka nanga si ena makhala football administrator osauziwa mbiri ya mpira kuti kusewerako zenezeni ayi ndilo imagine kamaliza kuna isi okay kuzomba kubangwe kubangwe nice mona ngati old nice anipene kusoje ni kulage lokalo kale ambiri ndo amenyapo mpira uyu mali njoka mbobo na iso na classmate wanga desmate ndiyo chokene paja basi nazo napita ku Liwalas boys of course anaza nditenga kupita kujani kumlunguzi mwana makwane na kuti yayi ini mupite uko kwenye nakashita mpaka na form 3 ndikupita ku form 4 for school jana redi kupita ku mapeto hadi machita bino masamu ndithu meneko ndi ujeni yanga yose I think sindi na causeable above 14 points okay baba kama masamu ndi nacho kwa ile competition imanga siri bino ndi nakamaliza kukwezi kurumpi kurumpi I think 1999 ndingena kuna kachita no SCCA pa Mariko Jeff Accountancy tizatero 2000 and ndiri kati wa ku MCA ndimachita ma attachments ku MRA ngati finance assistant nditamaliza basi nanga si amaya bank akuti takaiseni mwa ku finance bank yantha imeneyo ndina janaka I think imali sipa 12 September 2001 ndina gambo mene kuja nakugirako ijamani nakuti mukabwera mwandira machechi tinatenda ku machechi ndo pachapa 2 weeks ndiye kuona kuti no ndi changu mene chinali pene pacha kuloza pezeka kuti ku head office kunali nzanga itimati Martin Kawaye amene anali money market dealer ndi finance officer ndi amapita ku UK ku school ndi anayangana kuti banking kuti kuti ameti ngapiza kuti ujeni utakataka nyindani anandichosomene kuja ndikupita head office ndikuona chakuona chimene ndiye chiyambe ndo cha career yangayi ya banking serious banking treasury so no treasury department ndi pamene Malawi Service Bank that was 2005 yomweyo pamene no anamba no kugwedeza kunatuka post ina yake anaipanga post amati treasury supervisor koma ukunali treasury officer kukhanga kuko kakukwera ndithu so inali supervisor inali ya musiwo wasaliyo kwera timachoka supervisor kena ku officer okay kena ku manager nde mamwe panali anthu amene ndimayenda kumachula timati Hamlet Kantengeni ndizanga ndithu yochita khala zaka zambiri ndi Mrs. Nthombizana Tindwa nde titapita papanelo panauza kuti bosi iwo ndinagwirapo nawo ntchito kuuje ku finance bank akuti nkuti kutenga bwera kuma post imene iyi mupange upgrade yachepa munthu achita kudziwa zoti ayi munthu akhoti amati umalimba mtima kuti ayi apapa kukhangati ntchitoyo inde kumapangana upgrade ndithu ndepene pajana panga zimene zija ndikutitenga ndi nthawi imeneyo Malawi Service Bank nayo tikuchokera ku post office kuja nakumana ndi nzanga limati amene anali bwana wanga limati Million Hera ndeti napanga set up department kipanga full department timapangidwa measure mu njira zambiri ife ntchito zathu ku bank ukhangati so musanapitirize ku bank ukhangati issues of
integrity zimavuta kwambiri kwa basi. Ku bank nanga say you deal with the people's money. Yes. Ku bank kuja munthu kozopeza kuti mwina even your personal life zote sizikugwirizana ndi ntchito ati zimathopanga affect ntchito yako kwambiri. Ine ukawerengera zafika lero 2001 kuzafika lero nzaka zingati zimenezo ndizambiri should be 19 yes ndeni ndikuonekera kwanda ndakhala black 19 years ndiye kumafika na ndina ndona ena akamafika no momo ujeni jamuna mafika mu office amafuna zimene ndikuchita ine panopa munthu akachoka mina ku school apange panopa ugwa ngafuna kudeka perseverance pang'ono endurance kuvirira pa nthawi inayi zimene zake jena amati the 4 Ds ku bank zam bank kapena in general the desire, the drive, the determination, those things ndi zinali choncho ujeni So okay, let's look at where you are now. Ndofuna okay, tikambe za bank tisanafike kumbali ya mpira. Kwina fa kumpiraso kumene kwendele kuti tachitaso zambiri. Ndofuna ndimvetsa bwino kuti ku bank kuchoka ku bank. Okay, usatiso kuchoka ku bank. Ku bank panga za banki, kumapangaso za mpira tikamba zimezi. About your family as an individual now, you're a married man. What's your family like? Like your wife, your kids, zili modern. Yeah, ineyo nthawi imene ndi makamba kuti nditachoka no ku Zambia kenako ndikupita no ku Mauritius Bank 2005 nali kaye ndili pa chibwezi ndi my beautiful wife Lise Mwangulu kumanya dile osati anthu abizoti basi kumbali nkumena kumakha pano ndi pa TV pa television part of my success kwambiri yes ndi koza kumfotokoza kuti no anabadwa family ya ana 6 iye ujeni ana 6 azimayi analipo 5 iye omalizira koma wapezeka kuti no amene walera usewa ndiye koma iye anali ujaona onena kuti no kwawo kufana imene ni mapeza na kuti no bambo yake ango apongoza atu apongozi yes atangotisiya ndi anali ngati no akuti amachula kuti chikoma cha dad akamapita dad leta kuthama kapita troubles ndi atamwali anati sipono kutikana ibwanji mamwe ndi ndi mabwera ineyo ndi kukhala kakuti kukhwima fika no pano umafika nthawi yake nikazi mwamopazo kuti imene yo kuti olopanopa kangoti ukukhosomola pang'ono wazeti apa tu nakasipeso ndiacha kumaso ndawi zina sikuti amatimbire kucheni kuti kunthawi yake amazati abambo watawo nje zatu so koma ngono yonje wazeti ndizipita zofuna kuli ana ngati kunyumpako kumeneko ndi Facebook nanga ndi JJ Jim Junior okay amene anabadwa pa 9 November 2005 ku banki koma usana malize phone ndino tikapanda kumaliza akandikalipira oza kunyumbako chifukwa kena kachiwiri kakakazi kaje kuvuta kwambisa kupanda ukachula akakambira program ine sima ndichule ndi ana awiri amene ndi Vaida Kalua mayanga ni Vaida mwatenga za mwatenga mai amene anabadwa pa 16 January 2010 we na space imene 5 years tinazama kuono natela bomba okay kumbukirani kuti mukuonera program ya Tikudziweni pano pa Times imenenso ikufikaninso pa wireless ya Times. Lero tikucheza ndi bambo Jim Kalua. Iwo ndi banka amagwira ntchito ku banki komanso amayendetsa zampira. Chigawo choyamba cha program imeneyi takamba kwambiri nkhani yokhudza iwo ngati munthu ogwira ntchito ku banki. Tikabweranso chigawo chomaliza cha program imeneyi tikhala tikukambirana ngati munthu oyendetsa mpira, football administrator nda trustee a Big Place. Tufuna timvetse kuti kodi ntchito imeneyi imakhala bwanji. Takhalani pompo. Tikulandireni mchigawo chotsiriza cha program imeneyi ya Tikudziweni pano pa Times. Lero tikudziwana ndi bambo Jim Kalua. Iwo ndi banka ogwira ntchito ku banki
komanso football administrator nda trustee a Big Bullets, Nyasa Big Bullets. Nde chigawo choyamba takamba kwambiri iwo ngati munthu ogwira ntchito ku banki, pano patufuna tikambe kwambiri iwo ngati football administrator trustee wa Nyasa Big Bullets. Mudapezeka bwanji ku Bullets mpaka administrator? Kodi poyamba pacha munadzakamba kuti nkhani za mpirazi mudachitako ndithu, munakamba iyayi background even ku school munasewerapo mpira kufika poti ndithu mwadziwika, kapena zongothera ka ku school, kapena mosakhala professional kwenikweni? Ineyo pia ndaumenya kuyambira ku primary ndamenya kwambiri. Tapita ku Wallace nde ndaumenya kwambiri. Kodi Wallace ndo izini Nkhotakota? Yes. Ku Wallace boys kuja nasera titafika form 1. Tinali kuli munthu wa form 1 ukamenye team A. Pacha nthawi imene kumakhala team A, team B. Ndi makhala first choice. Ifeyo timamenyapo nali ndi timatinzanga ujeni anaswerapo Dwasco ainafe nguluwe wafupi chonchi. Kulako wa Jafari Jande timati Hasani ndine ndamene timakamenya nawo chani team A. Andi tidi form 1. Koma tsono mpira nde zimakhala bwanji foya mmene mukufotoza za mpira then school anthu ambiri zimakhala ngati mpira zimadzavuta anthu amatha either panga concentrate kuti ine ndopanga inonse zimakupanga just time ineyo ndimafika kuti nali munthu mmodzi amene aphunzira nane bakhala number 1 khala number 2 class mpira kumachitaso chimodzimodzi ani mapezeka nthawi nake tino ize siti mabisatu timamabibira ku school form 1 kupezeka kuti ifeyo tikama weekend ija nthawi inayo jeneti ndakasikupumana tathawa ine tukagona iniyo kubwera 12 o'clock mukandipeza ndi class ndikuwerenga. Planning ndeko time management ndikuwerenga chabwino. Kukufunikatu kuti stadium ndi Nyasa bakhala pakukambidwa nkhani zosiyana. I know you are not speaking on behalf of Bullets, koma as a former trustee you already my interest, you still have them in the club. Okay. Ngo kudusa ujeni for ujeni started kunapangidwa form council ku Bullets. I'm part of that region council that is to oversee the whole process of conversation. Koma I had observations and mimi ndakhala ujeni mina ngati mwa una interviews zanga ina yake. Corporate governance, good corporate governance nalibe because mu council momemo muli anthu ena yake ni ma directors a team ni ma directors ku sponsor ndi akabezekeso kuje because this body is supposed to be independent azikhanga kupanga so oversee the pene bobo wene pati we are loggerheads and panopa I think this is almost the third year uje ndi 5 years contract sponsorship ngwirizana agreement ya uje nimene and kuena umakida stadium ziri pati stadium zaka ma club house chimene anisangalasa kwambiri azatu in terms of players welfare Anyasa ineyo imene ndibera ndi mabwereza kwambiri. I hear kuti DI olomboyo muzimave ai player wa Bullets ndi player osangala in terms of anyamata kusangala komano an agreement is an agreement. Yes, munagwirizana iya chimene tikufuna ojeni timakamba kuti no ine ndimakonda zino za kuti tike ma structures olonga ku office ya in my team ndimauzira kuti no people should be able to step in ngati ne kulibe succession. Yes, succession bwino tisole ife cholinga chatu nyati Bullets chatipange ma structures tsazapange so ngati zambuyo mucho kuti no odakhala kuti no Anyasa kulibe ine kulibe zichatherapo team zipitirira ndizimene zikufunika ndi izizi zimene zili mu mgwirizano muyo tiziona kusogoloko koma zimene zozo ndi zikuyenera kutani zichitike because zimene zili mu agreement. Nde kumbali ya stadium you are saying kuti mgwirizano panopa this is the third year. Yes, ndo 5 years stadium nde olo zaka zisala zitheka bwino andi zikapandoteka poti ndi mgwirizano. How far can you go as a team kuti anthu dagwirizana izi kuti mena kupanga sponsor sponsor chima kodi so company ngati Nyasa ikupindulaso kwambiri. So inu nde how far are you going to go
pali ma remedies oti mukhozo panga kuti olo stadium akapanda umanga what will happen? No, I think I always believe that is in dialogue and region. That is we need to sit. We are still engaging, but like I told you, we are paralyzed somehow because of this issue of corporate governance. These guys, they need to. Was also goal. Tizaseke was. You as an administrator and well, you are a banker, you are administrator. Pia lazima fika kuti maklabu wa kumalawi kuno amafika poti akulephereratu even kulipira mwina ma players ena ota ndesi chimachitika njana amazuti osadiso chabwina amene alibe sponsorship mwina mpomveka ena amazuti akutha mwina mpaka myezi ka 10 sadalipire mwina ameneyo ndipomveka komanso mwina like you've said mwina nikhani yoti amapanga bwa management koma ena awuzima futa pati komanso chimachititsa njani kuti mwina pazikhala discrepancies in terms of umazuti matimu oti mwina level ndiyofanana kukula kwake koma ma player ena kulandira kuna uzambiri zimachititsa ndalama za mu mpira zimayenda bwanji? Yeah, depending kuti no mukakhala ndi good management zimayenda bwino because pena pali pasamana crown structures all of office amata kufika kuti no inoyo ndi ina tikoza kukhala level imodzi koma ine kumayandira saa ya uje inochuluka uje so bageni mina amene nabwera bwanji zimene zimachitika be ujeni komabe nthawi zambiri zimakhala kuti no zimapereka so mpungo kumpira hapo makumbukia nthawi ina yake ineyo nkhondo yotenga kabishi ndi McDonald halawo kuchoka kwa Andras inapanga ndi koma yadi kuti no kulankhula ndi anthu ena mpaka nakalowa mu consumer yotenga furniture yechanilo mukapatsa anyamata bageni kuti mwaona kuti ayawawa so zinapezeka kuti no ena no yapasi kupita kumpira kujeni pakumbukia kunali game ya kujeni ku Baraka weze wati kabisa ali pabwino hapo mpira osampasa za frustration ampange frustration so zimene jazi zimafunia no kuzipanga management bwino kupanga harmonize zimapanga affect team uje so those are some of the issues no as management ngoti team ine atizipange handle bwino pamakhala certain band pali anthu ena yake kuti kuti pali maplayer ena yake we can do without them excess baggage koma umaona bena ake a certain group itipange manage njira yakuti pomwe ngati pano pamene kuti no ndi sponsorship yakwanira zikuyenda bene because it's like anapanga of course pamakhala levels senior player junior player so makufana moyika ma structures proper structures kuti akangobwera kuti okay uyu entry point yake nditi senior player okay bracket yake nditi 200 to 300 so kumakhala like anthu kuchita kukonza kuti uyuyu mwina 40 is being favored kapena kupatsidwa kumapanga frustrate ground muja kumamana mpira kuti ayi aonenga tosatha kuna mpira kuti napo poje mpira muli zambiri tu muli ndale tu mpira kani yake ndo I hear kuti olozima vizuti olo coach kwabwera player kuti mwina coach sama mufuna ati mpaka kumapanga frustrate kumangomwika pa bench mpaka nakuthera tuso mpira leadership is very key and nthawi ene makantenga gabadini jenija nthawi ene ndakatenga gabadini naiti ana ujeni deni uyu Godfrey Masonda George Nyirenda ina ni mafika ndi anzanga ni timafika ku training kuja kuti no team tibe sponsorship kuti mankula ndi anthu timapita ku training kuja ndikhala basi ndi ajina Jedley ajina Sankhani Malemu Douglas ma defenders amenewo George kana kumbali kuja ndikuachekera kumene kuja ndikupita so kwa ina Gabadini aina Masonda aina Diverson Mose ndikuachekera so kumene kuja ndi training ya makhala nono panyana akamapita game muja sama ngo amakhala mwala pomwe zimene zachitika kusama zidziwa amango daba kuti imene ndi training ani mongo ndizaspende boso kuti no china semene makhulupira football administration like somebody that is as a bank and an accountant tisithaso kumata kumawunikira ma players athu ndi mene career yayendera kuti akulu mukuloweraku I personally stopped nani uyu chiku kanyenda ndi Diverson was actually Diverson was ku school yakuje imene amapanga jeni ndi mamuthandiza ndineyo chimwe ngoziso chiku kanyenda ku technique
nawo zati akuluakulu mene mupita kumapanga ujeni pangani school kuti mukapita kuzujeni kusogoloko mukati mwasiya sono siya mzake mu ndipena pake pano Diverson akugwira maso ujeni ali kumusko is working bwino employee chibu naye sakupanga so zake zimene zimafunika kuti tatiye ndizapanga guide kuti okay za ujeni tizithandizana quite interesting nimafuna ndibwere komwe kuti maplayer ambiri kumanayi kuno you find that akangofika fa mpira ati madziwa zoti Olivina china Ronaldinho aja ndoti star nthawi kupeza kuti nthawi yochepa munthu zatha kumalayi kuno imakhala is it lack of planning akulu mmaunikira motani kuti fa ambiri kupeza kuti munthu akangopeza kuti career akukhanga na kutsika kupeza kuti munthu wasauka pena kufika poti this is too much chimachitika chani kumalayi kuno kuti ineyo kapena drama zimakhoti ndalama zida kumano ineyo ndimakhulupirira kuti there are some basic things in life zinthu zikoza mangoendera mido pano pali so many friends kungoti pang'ono chakusokonekerani osamazita ineyo anandipanga approach chance gondo I think ndikunthandiza je analemba buku ali buku labino kwambiri yes interesting analiwerenga nditu and actually ngoti covid yatisokoneza very interesting and it's a good example anakamenya ku job kuchachani kumano mwina of course despite chances sama bisa wije anali bakina just analemba yes anachula zose zilimo nditu interesting mene kama pangira spend ka pattern yes kumaso it depends ndi anthu amene akukupanga guides ngati example ndakupasa napo ngati pali ma player ina ngati ma senior players amene ndimatothanza nawo zambiri ngati akina Sankhanya achi ali ndimacheza ndi ma players osati ndi bless work even KB mukapeza mukampeza Gastin singona mabuda amenyera ambiri aje ndi mabuda ayi ndimacheza na anthu ambiri kuje nakina stopa chivunde jekeka mwende mwe timacheza so those forums timatokumalangizana kula kuti atiye ndionene kuti nosogolo ije kuti life after football ndichani tisangona za lero loyi ndambiri timathandizana ndi ineyo ma players ambiri mutakhala na kuti no mutamba kuti munachiza ndi gym azakuzana kuti no choyambira makuza ndichani invest kumaso tiye ndione kuti nosogolo tipanga chani yes kufa kuli ena adi kuti akita wena kuti anapanga invest na mpira nasiya panopa doing quite well osati so kumavutika munthu chabu pamene tikumaliza program yathu ndikupatseni mpata 1 minute mawu omaliza muyankhula chani ineyo mawu omaliza I think timangofuna kuwalimbikitsa achinyamata tiye ndizitengapo gawo pa zinthu zambiri ineyo ndimapanga zambiri despite zampirazi kuthamanga uko zachalichi animakhala ndina mwina timapangira approach tathandizani mwina kuti mwina pali certain project pange zakuti zikakhala zamango ndi pano tinabokana ndi madam ona maikhala kuti wikira iyo sokalowesa makwati kinakapanga chani kamano pano imeti kuthandiza kunzena ati chifani kuti timapanga kaachini ka business kuti mina haya yamajani yaba pakombo 19 nato basi komano chimene chimafunika kuti achinyamata tiyeni tizitengapo gawo pa zambiri tiye tizithandizanani let's think critically chifunika ndi chani ineyo ndimabwereza kuti no if I'm able to make some things ngati ku bullet because ndigawa kuti kwifika constitutional stage I've got a big part. I played a big part. Or office, I played a big part. The same way many timapangira mwesazo says your personal life should also follow suit. Tukukula sati anazabuzira ndala tuso bajenye samango khalira kulezera o charge. Kulezera tikoza kulezera mwata tende zonani kuti no kuti sogoli ndi bwanji. Kuti pena baga anthu azatha kuloza kuti awana chita zakuti. Awana chita chakuti. Ndathokoza kwambiri bambo Jim Kalua. Tipange chonchi pacha ndi corona. Ndathokoza kwambiri. Zo kwambiri. Tikatero ndiye kuti tatsirizanso program ene ya Tikudziweni pano pa Times. Lero timadziwana ndi Jim Kalua. Iwo ndi football administrator komanso ogwira ntchito ku banki akutinso amachita zosiyana-siyanaso kuthamanga pa town. Ine dzina langa ndine Alec Bonje. Pitizani kumvera makamaka kuonera ma program otsatira pano pa Times komanso kumvera ma program pa wireless ya Times. Makoma nonse.